ปฏิบัติดีแล้วแปลคำแปล Jadi siswa pegawai yang telah bertindak lurus, yang bertindak baik, bertindak benar, กายดีวาจาดีใจดีเท่านี้ไม่ปฏิบัติที่อื่น pikiran baik, ucapan baik, perbuatan baik yang telah sempurna dilakukan. เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนลงที่กายวาจาใจนี่เอง Jadi ajaran Buddha berpusat pada 3 pintu gerbang tersebut, yaitu pikiran, ucapan, dan perbuatan. ผู้ใดปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระเจ้าผู้นั้นก็ได้เป็นพระสงฆ์ Jadi barang siapa yang bisa mempraktekkan ajaran Buddha tersebut, maka mereka pantas disebut sebagai sangga. ไม่ใช่แถวหัวโล้นอย่างนี้นั่งอยู่เนี่ยโอนคิ้วห่มผ้าเหลืองเนี่ยจะได้เป็นอริยสงฆ์เสมอไปก็หาไม่นะ Jadi bukan hanya sebagai Arya Sangga saja seperti para biku yang ada di tempat ini. ถ้าเรากายไม่ดีวาจาไม่ดีก็เป็นปุถุชนสงฆ์ Jadi walaupun mereka memakai jubah tetapi pikirannya tidak baik, ucapan tidak baik, perbuatannya tidak baik, tetap saja mereka disebut sebagai putu jana. ไม่ได้เป็นอริยสงฆ์เหมือนคนอื่นเหมือนองค์อื่นเขา Dan mereka juga tidak bisa disebut sebagai Arya Sangga seperti yang telah mereka capai. โยมที่นั่งในนี่ก็เหมือนกันใครเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติตามผู้นั้นก็เรียกว่าสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วเท่านั้นเอง Jadi Anda semua yang duduk di tempat ini, ketika Anda mempraktekkan dhamma yang telah dibabarkan oleh Sang Bhagawa dengan baik, maka Anda juga layak disebut sebagai orang yang mencapai kesucian. กายดีวาจาดีใจดีเราก็ได้เป็นอริยบุคคลผู้ประเสริฐขึ้นมาไม่ได้เป็นพระอริยะนั่งอยู่นี่เป็นได้หมด Jadi ketika pikiran Anda baik, ucapan Anda baik, perbuatan Anda baik, maka Anda juga layak disebut sebagai Arya Pugala, orang yang telah sempurna. นี่คำแปลว่าผู้ปฏิบัติดีแล้วกายดีวาจาดีใจดีก็ได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมาเท่านั้นเอง Jadi inilah yang dikatakan sebagai orang yang telah sempurna dalam pikiran, ucapan, dan perbuatannya. เป็นได้ไหมนะคิดว่าพวกเรานั่งอยู่เนี่ย Anda pikir Anda bisa tidak? เป็นได้ไหม Bisa tidak? กายดีไม่เอากายไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามคนนี้วาจาดีไม่พูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อแล้วไหลแล้วสละใจดีไม่โลภอยากได้ของเขาไม่อิจฉาพยาบาทบุคคลอื่นสัตว์อื่นเห็นถูกต้องตามธรรมของธรรมเห็นว่าบาปมีจริงบุญมีจริงไม่กล้าไปทำบาปที่รับที่แจ้งบุคคลนั้นก็เรียกว่าผู้ปฏิบัติดีแล้ว Jadi perbuatan baik yaitu menghindari pembunuhan, pencurian, melakukan perbuatan yang salah. Ucapan yang baik adalah ucapan yang menghindari kata-kata kasar, omong kosong, menyakitkan dan lain sebagainya. Pikiran yang baik adalah pikiran yang terhindar dari iri, dengki dan lain sebagainya. Dan orang-orang yang mempraktikkan dhamma dengan baik adalah orang yang menghindari perbuatan-perbuatan jahat sehingga mereka tidak melakukan perbuatan yang tercela sehingga mereka pantas disebut sebagai orang yang sempurna. ไม่เรียกว่าพระสงฆ์องค์เองอุบาสกอุบาสิกาก็ได้เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเหมือนกันหมดหนุ่มหรือแก่ก็ตามนะ Jadi bukan hanya para biku sangga saja, tetapi upasika yang mempraktekkan dhamma dengan baik, mereka juga bisa. นี่คุณสมบัติของพระสงฆ์ประเภทที่หนึ่ง
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนี่เอง Inilah manfaat dari siswa pertama yang disebut sebagai Supatipanno Bhagavato Sawaka Sangho, Sangha siswa Bhagawa yang telah bertindak baik. อะไรต่อไปอุชุเตอุชุสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้ว Selanjutnya adalah ujuk Patipanno Bhagavato Sawaka Sangho, yaitu sangha siswa Bhagawa yang telah bertindak lurus. กายตรงวาจาตรงใจตรงตรงตามธรรมวินัยตรงตามไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเรียกว่าผู้ปฏิบัติตรงแล้ว Jadi artinya adalah pikirannya lurus dengan Dhamma Winaya, ucapannya lurus dalam Dhamma Winaya, pikirannya lurus dalam Dhamma Winaya. Inilah yang dikatakan bertindak lurus sesuai dengan ajaran. ง่ายๆนี่เองกายตรงวาจาตรงใจตรงตรงตามพระธรรมวินัยพระธรรมก็คือกายวาจาใจนี่เองเพราะวินัยก็อันเดียวกันวินัยของกายวินัยของวาจาวินัยของใจตรงตามไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญานี่เองไม่ได้จะตรงเพียงเอง Jadi pikiran, ucapan, perbuatan itulah Dhamma, sedangkan sila, samadhi dan panya itulah winaya. Jadi semua pikiran, ucapan dan perbuatan lurus dengan Dhamma, sila, samadhi, panya lurus dengan winaya. Itulah yang dikatakan sebagai bertindak lurus. ศีลก็ฆ่ากิเลสอย่างหยาบสมาธิก็ฆ่ากิเลสอย่างกลางปัญญาก็ฆ่ากิเลสอย่างละเอียดอันได้แก่อุปธิอุปทานอุปธิที่นอนนิ่งอยู่ในสันดานของเรานี่เอง Jadi sila menghancurkan kekotoran batin yang kasar, samadhi menghancurkan kekotoran batin yang sedang, sedangkan panya atau kebijaksanaan menghancurkan kekotoran batin yang halus. แล้วก็เลื่อนไปเป็นญายะสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆแปลว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้จักธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์ Selanjutnya adalah Nyaya Patipanno Bhagavato Sawaka Sangho, yang artinya adalah sangha siswa Bhagawa yang telah bertindak benar. เรียกธรรมไหมล่ะรูปธรรมนามธรรมคือกายกับใจกายวาจาใจนี่แหละคือธรรมเพื่อรู้จักธรรมธรรมชาติเป็นเครื่องออกจากทุกข์ทุกข์ทั้งหลายก็ย่อลงมาอยู่ขันธ์ห้าคือกายกับใจนี่มันทำงานเกิดดับเกิดดับนี่เรียกว่าทุกข์ Pikiran, ucapan dan perbuatan inilah yang disebut sebagai Dhamma. Jadi mengamati keluar masuk, muncul lenyap dan muncul berlangsung padang, itulah yang dikatakan sebagai Dhamma. ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นมีรสนี่แหละคือรูปธรรมนามธรรมมันทำงานเกิดแล้วก็ดับเนี่ยสิ่งได้เกิดสิ่งได้ดับสิ่งนั้นเป็นทุกข์เพราะรู้จักธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วต้องแปลให้ได้นะ Jadi mata melihat, hidung mencium, telinga mendengar, dan saat itulah Dhamma sudah kita pahami dengan baik. Mengamati rupa Dhamma atau nama Dhamma, maka dengan mengamati rupa Dhamma, nama Dhamma itulah yang bisa mengikis, membasmi segala sesuatu yang ada dalam diri kita. นี่รูปทำนามทำกายกับใจมันก็เกิดดับทำงานอย่างนี้ถ้าเรา
หลงว่ามายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราก็เรียกว่าสมุทัยเหตุเกิดแห่งทุกข์ Jadi ketika kita sudah memahami tentang rupa dhamma dan nama dhamma, materi dan non materi, maka semua akan muncul, yaitu ada sebab-sebab yang disebut sebagai samudaya atau sebab-sebab dari penderitaan. เมื่อเรามารู้ว่าขันธ์ห้าจริงๆไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนไม่มีกายกับใจมันอิงอาศัยกันเกิดทำงานอย่างนี้ไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ Ketika kita memahami tentang lima kanda, sesungguhnya lima kanda itu tidak ada. Yang berada di tempat ini saat ini adalah kaya atau jasmani dan batin yang saling bersinergi di tempat ini. นี่ละอุปทานขันธ์ห้าได้ขันธ์ห้ามีจริงไหมล่ะ Jadi kita harus mengikis tentang upadana atau pemelekatan. Lima kanda ada tidak? ขันธ์ห้าเป็นเราไหมเราเป็นขันธ์ห้าไหม Lima kanda itu ada kita atau kita adalah lima kanda? นี่ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็ละขันธ์ห้าได้ Jika kita mengetahui tentang kanda ini dengan baik, maka kita mampu melenyapkan kanda tersebut. ก็ละสมุทัยได้ Kita juga bisa menghancurkan samudaya atau sebab-sebab penderitaan. ก็ดับทุกข์ได้ Dan kita juga bisa melenyapkan penderitaan. ก็เข้าสู่พระนิพพานเท่านั้นเอง Dan selanjutnya bisa menuju ke nibbana. ง่ายๆนี่ต่อไปก็เป็นสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าหมู่ใดปฏิบัติชอบยิ่งหรือปฏิบัติทำสมควรแก่ทำแล้ว Jadi selanjutnya adalah Samici Patipano Bhagavato Sawaka Sangho, yang artinya adalah sangha siswa Bhagawa telah bertindak patut. สมควรแก่ทำแล้วจึงเรียกว่าปฏิบัติชอบชอบก็เห็นชอบเห็นถูกต้องเห็นว่ากายเนี่ยสักแต่ว่าดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเฉยๆไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่ก็เห็นชอบแล้ว Jadi mereka yang sudah bertindak patut ini adalah mereka yang sudah memahami tentang kanda yang sebenarnya, kanda yang sesungguhnya, mereka yang pantas untuk diikuti. ใจก็เหมือนกันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเป็นธาตุรู้ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนอยู่ในใจก็เห็นว่าชอบเห็นชอบคือชอบยิ่งคือเห็นขันธ์ห้ากายกับใจว่างจากสัตว์บุคคลตัวตนเราเขานี่ก็เห็นชอบยิ่ง Jadi orang yang melihat kaya dan jasmani dan batin, mereka yang mengetahui tentang jasmani dan batin dengan baik, memisahkan jasmani sesuatu yang alami, batin juga sesuatu yang alami. เราก็ละขันธ์ห้าได้ดับอุปทานขันธ์ห้าได้ Lalu kita bisa mengikis dan menyiapkan lima kanda, bisa mengikis upadana atau kemelekatan. ก็ได้เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเองเข้าสู่พระนิพพาน Dan mereka yang sudah memahami dengan baik, mereka akan bisa mencapai arahat, yaitu seseorang yang merealisasi nibbana. นี่ทำสี่อย่างนี่สุปฏิปันโนอุชุสุปฏิปันโนยายะสุปฏิปันโนสามิจิปฏิปันโนเป็นอัตตหิตคุณ เป็นคุณอุดหนุนค้ำจุนให้เราได้เป็นพระอริยสงฆ์ Ya, 4 jenis inilah yang dikatakan sebagai supatipanno, ucupatipanno, nyayapatipanno, samicipatipanno. Ini yang pantas disebut sebagai Arya Sangga. ได้เป็นอริยสงฆ์ฉะนั้นสงฆ์สาวกของพระเจ้าจึงแบ่งออกเป็น4 คู่ Jadi
Arya Sangha dari para murid Sang Buddha ini dibagi menjadi 4 bagian. Jattari Aryaอะไรล่ะ Cattari Purisayugani นี่แหละคือสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าแบ่งออกเป็นจัตตาแปลว่า4ยัตตุระจัตตาโลแปลว่า4แบ่งออกเป็น4คู่โสดาบันคู่หนึ่งสกิทาคาคู่หนึ่งอนาคาคู่หนึ่งอรหันต์คู่หนึ่ง Ini juga bisa dikatakan sebagai Cattari Purisayugani atau Purisa Pugala, yaitu 4 pasang makhluk, yaitu yang terdiri dari 8 jenis makhluk suci: Sotapanna Magga, Sotapatik Magga, Sotapatik Pala, Sakadagami Magga, Sakadagami Pala, Anagami Magga, Anagami Pala, Arahata Magga, Arahata Pala. อัฏฐปุริสปุคลาแบ่งออกเป็นบุคคลได้8บุคคล4คู่แบ่งออกเป็นบุคคลก็ได้8บุคคล Jadi dikatakan sebagai Atta Purisa Pugala itu adalah terdiri dari 8 jenis makhluk suci. โสดามรรค1โสดาผล2สกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลเป็น4 Yang pertama adalah Sotapatik Magga, yang kedua adalah Sotapatik Pala, yang ketiga adalah Sakadagami Magga, yang keempat adalah Sakadagami Pala. อนาคามิมรรคอนิคามิผลอรหัตตมรรคอรหัตตผลก็เป็น8 Yang kelima adalah Anagami Magga, yang keenam Anagami Pala, yang ketujuh Arahata Magga, yang kedelapan adalah Arahata Pala. เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆนี่แหละคือสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า Esa Bhagavato Sawaka Sangho, inilah yang dikatakan sebagai Sangha Siswa Bhagawa. แบ่งออกเป็น4คู่8บุคคลนี่แหละเรียกว่าสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า Jadi mereka memiliki 4 pasang makhluk, yaitu terdiri dari 8 jenis makhluk suci. อาหุเนยโยปาหุเนยโยทัพทีเนยโยจึงเป็นผู้สมควรรับอาหุนทานทานที่ศรัทธาญาติโยมพวกเราจัดเตรียมไว้แล้วนำมาถวายถึงวัดอาหุนทาน Jadi ahuneo, pahuneo, dakineo, yaitu adalah mereka patut menerima pujaan, patut menerima sukuhan, ya, yaitu dana dan lain sebagainya ke wihara. ถ้ากายไม่ดีวาจาไม่ดีใจไม่ดีไปรับของเขาแล้วไปกินของเขาแล้วไปตกอบายภูมินะ Jadi apabila mereka memiliki pikiran yang tidak baik, ucapan tidak baik, lalu perbuatan tidak baik, tetapi menerima barang-barang suguhan dari umat, mereka bisa terlahir di alam-alam rendah. เนี่ยพอนั้นร้อนคนเหลืองเนี่ยไปรับของพวกเรามากินเป็นหนี้นะเป็นหนี้พวกเราเนี่ยตายไปก็ไปตกอบายภูมินะ Jadi mereka ini yang kepalanya gundul, ketika mereka tidak memiliki pikiran baik, tidak memiliki pikiran ucapan perbuatan baik, tetapi menerima barang-barang dari seseorang, mereka bisa berpotensi lahir di alam-alam rendah. นี่เป็นผู้สมควรรับ อาหุนทานปาหุเนยโยเป็นผู้ควรรับปาหุนทานทานนั้นศรัทธาญาติโยมเขาจัดไว้แล้วเตรียมพร้อมไว้แล้วนิมนต์ไปฉันที่บ้านเขาเรียกว่าอาหุปาหุนทาน Jadi mereka yang pantas menerima pujaan itu adalah yang dikatakan pahuneo, jadi patut menerima suguhan. Jadi mereka bisa diundang makan di rumah dan sebagainya. ทัพขีนาทานเป็นผู้สมควรรับทัพขีนาทานทานอันศรัทธาญาติโยมเขา
รียมพร้อมไว้แล้วเพื่อคุณและประโยชน์ในบุรพธาตุชาติหน้าของเขาหรือทานอันที่เขาจัดเตรียมพร้อมไว้แล้วอุทิศส่วนกุศลไปบุรพญาติของเขาผู้ล่วงลับไปแล้วเรียกว่าทักขินาทาน Daksina dana atau dakineo, yaitu adalah mereka patut pantas menerima persembahan, yaitu menerima persembahan-persembahan dari umat, yaitu dengan melakukan pelimpahan jasa dan lain sebagainya. ถ้ายังเป็นพระโสดาบันไม่ได้กายไม่ดีวาจาไม่ดีใจไม่ดีไม่ควรนับให้เข้าใจอย่างนี้ Jadi ketika mereka yang sudah mencapai sotapanna, yang masih memiliki pikiran tidak baik, ucapan tidak baik, perbuatan yang tidak baik, ini tidak termasuk di sini. อัญชลีกัลนิโยเป็นผู้สมควรกราบสมควรไหว้ Anjali karanio, jadi mereka patut menerima penghormatan, patut menerima anjali. ไม่เห็นเฉยๆไม่ได้กราบไม่ได้ไหว้ก็เป็นมงคลอันประเสริฐเรียกว่าเอตัมมังคลมัตตมัง Walaupun kita tidak namaskara, kita bisa melihat mereka, bisa berpandangan mereka dengan baik, itu adalah etamang dalam tamang, itu adalah berkah. อายุตลัมปุญญเขตังโลกัสสาติสงฆ์เหล่านี้แหละเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นใดยิ่งไปกว่านี้ Anuttaran punya ketang lokasati. Jadi inilah yang dikatakan sebagai siswa bagawa, sebagai ladang menanam jasa yang tiada taranya di dunia ini. พระองค์ก็เปรียบให้ฟังอยู่นามันมีหลายนาลุ่มนาดอนนาเลิศนาลุ่มนาดอนมีสามอย่างนาเลิศนาลุ่มนาดอน Jadi ada 3 jenis, yaitu dengan melihat wajah mereka. นาเลิศเนี่ยได้ปักดำข้าวตลอดปีฝนไม่ตกก็ได้ปลูกข้าวนาเลิศนาลุ่มฤดูฝนนี่จึงปักดำได้นาดอนนาสูงนาบายขี้กระต่ายนาสูงเอาอะไรไปหว่านไปใส่ก็ไม่ประโยชน์เต็มที่พระองค์ยังให้เลือกทานนาเลิศนาดีนาดอนนาเลิศคือพระอรหันต์ Nalet. นาดีคือพระกำลังปฏิบัติอยู่เพื่อเป็นพระโสดาบันสกิทาคานะคะนาดอนคือกายไม่ดีวาจาไม่ดีใจไม่ดี เป็นนาดอนเอาไปทานแล้วเขาก็ไม่มีบุญให้เรา Jadi ada 3 jenis bagian, yaitu nalet, yaitu adalah arahat itu sendiri, yaitu orang yang sudah sempurna. Nadi, yaitu orang yang masih praktek menuju ke sotapanna, sagadagami dan anagami. Nadon, itu adalah mereka yang masih memiliki pikiran yang tidak baik, ucapan yang tidak baik, dan perbuatan yang tidak baik. อันนี้แหละเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นใดยิ่งไปกว่านี้พระไม่ได้อะไรบอกเรามาทานเอาพระก็ฉันให้พวกเราได้บุญนั่นเฉยๆเหมือนกับนาผู้ปักดำนาเขาก็เกี่ยวข้าวไปกินนาก็ได้แต่ตอชันตอปังเท่านั้นเองไม่มีอะไรฉันใดก็เหมือนกันเป็นที่ให้พวกเราทำบุญผ่านเฉยๆ Jadi tidak ada yang lebih besar kebajikannya dibanding dengan orang-orang yang telah sempurna di dunia ini. Jadi sama seperti bajak yang untuk membajak sawah, mereka bermanfaat bagi sawah tersebut walaupun mereka tidak
tidak mencicipi apa yang sudah dikerjakan. Begitu juga dengan orang yang sudah sempurna, mereka bermanfaat bagi dunia, walaupun kita hanya memandang, walaupun kita hanya melihat, tetapi itu sudah menjadi satu berkah. ห้าอย่างหลังนี้ท่านเรียกว่าปรมัตถคุณคุณอุดหนุนเกื้อกูลแก่ผู้มาทำบุญให้ทาน Jadi 5 jenis ini yang dikatakan sebagai paramatta guna atau mereka yang pantas menerima persembahan. สี่อย่างต้นหนึ่งเป็นคุณอุดหนุนให้เราเป็นพระอริยบุคคล Yang pertama adalah mereka yang mampu merealisasi Arya Pugala. ห้าอย่างหลังนี่เป็นคุณเพื่อกูลให้แก่ผู้มาทำบุญให้ทาน Dan mereka juga pantas menerima persembahan. แล้วก็มาสำรวจดู ไม่ใช่แต่พระนะโยมก็เหมือนกัน Jadi bukan hanya para bhikkhu saja, tetapi upasaka-upasika yang mencapainya juga pantas menerima persembahan. คุณของพระสงฆ์มีอยู่ในพวกเราหรือยัง Jadi manfaat dari sangha itu apakah sudah ada dalam diri kalian? คุณนั่นแรกก็คือกายดีวาจาดีใจดีนี่เอง Jadi kegunaan atau manfaat yang besar adalah pikiran yang baik, ucapan baik, dan perbuatan yang baik. Inilah yang bagian dari mereka. สำรวจดูมีที่ตัวเราหรือยังกายดีวาจาดีใจดี Apakah ketiga pintu gerbang baik ini ada dalam diri kalian? ถ้ายังไม่มีก็ทำให้มันเกิดมันมีขึ้น Jika belum ada, maka usahakanlah untuk bisa menciptakan pikiran baik, ucapan baik, dan perbuatan baik dalam diri kalian. ถ้ามันมีแล้วก็รักษาไว้ให้ดี Jika memang itu sudah muncul, maka pertahankan dengan baik. เราก็จะได้เป็นผู้เจริญงอกงามในศาสนาต่อไป Sehingga kita bisa menjadi orang yang sempurna dalam ajaran ini. คุณอันสุดท้ายคือปฏิบัติชอบมันเป็นของสูงเรามีอยู่ในตัวหรือยังปฏิบัติชอบเห็นชอบ Dan selanjutnya itu adalah praktek. Apakah praktek dhamma yang sesungguhnya ada dalam diri kalian? เห็นชอบเห็นถูกต้องคือปัญญาสัมมาทิฏฐิ Jadi praktek baik adalah memiliki kebijaksanaan dan pengertian yang benar. เห็นว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุเกิดแห่งทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือแนวทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นี่ Jadi เห็นชอบยิ่ง mengetahui tentang penderitaan, mengetahui tentang sebab-sebab penderitaan, mengetahui tentang lenyapnya penderitaan, dan mengetahui jalan menuju lenyapnya penderitaan. ก็คือเห็น อริยสัจสี่นี่เอง Jadi mereka yang memiliki samadhi atau pengertian yang benar adalah mereka yang melihat Arya Saji, ไม่ได้ kenyataan mulia. อริยสัจสี่ไม่ได้อยู่ที่อื่นนะอยู่ที่ตัวเราทุกคนนี่เอง Arya Saji atau 4 kesunatan mulia bukan di suatu tempat, tetapi ada dalam diri kalian. เห็นชอบพระองค์หมายเอาอะไรเห็นชอบต้องเข้าใจตรงนี้ Jadi satu pemahaman yang benar ini juga harus dipahami dengan benar. เห็นนี่แหละเห็นขันธ์ห้านี่แหละเกิดแล้วก็ดับนี่แหละชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณะปีทุกขัง Jadi dengan menyadari tentang kanda atau unsur-unsur jasmani kita, yaitu tentang jatipi duka, lahir adalah sebab penderitaan, jarapi duka, tua, usia tua adalah sebab penderitaan, maranang dukang, yaitu mati adalah penderitaan. ชาติปีทุกขาก็หมายถึงตัวเรานี่เกิดแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์นี่ Jatipi duka yaitu adalah berhubungan dengan diri kita sendiri ini, yaitu tentang ใจคือรูปธรรม
จิตอาศัยอยู่ในลมเรียกว่า นามธรรมรูปธรรมนามธรรมแล้วหายใจเข้าก็เรียกว่า วิญญาณเกิดเรียกว่าเราเกิดชาติปีทุกขาเท่านี้เอง Jadi apa yang dikatakan sebagai jatipi, apa yang lahir, yaitu adalah ketika kita menyadari napas dan jasmani kita, yaitu batin dan jasmani kita. Jadi napas itu adalah cita atau kesadaran, sedangkan kanda itu adalah jasmani. Ketika kita menyadari bahwa itu akan lenyap, maka itulah munculnya. Ketika kita tidak menyadari itu akan lenyap, maka muncullah kelahiran. เคยเห็นตัวเองเกิดหรือยังล่ะท่านเนี่ยฮะ Apakah Anda pernah melihat Anda lahir? ไม่เคยลมหายใจเข้านี่เรียกว่าเราเกิดอ่ะเกิดแล้วก็แก่ออกมาแล้วก็ตายอยู่เนี่ยที่สอนให้เมื่ออานาปานสตินี่นะไม่ใช่ที่อื่นชาติพิทุกขาก็คือลมหายใจเข้าขันธ์ห้าเกิดออกมาก็ขันธ์ห้าดับเกิดดับเกิดตายอยู่ตลอดวันตลอดคืนนี่แหละทุกข์ในอริยสัจสี่ไม่ได้อยู่ที่อื่น Jadi memahami tentang keluar masuk napas, memahami tentang jasmani dan batin. Saat itu kita mengerti tentang lahir dan duka, yaitu muncul lenyap. Itulah lahir mati yang yaitu ada di dalam Arya Saji. สมุทัยก็ไปหลงเห็นแต่เด็กน้อยเกิดรอดช่องคลอดแม่มันออกมาแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บก็ตายไปนั่นเรียกว่าสมุทัย Samudaya itu adalah sebab-sebab dari penderitaan itu sendiri. อันเกิดอย่างนี้เรียกว่าสัญญาในอดีตโลกเขาตั้งชื่อสมมติว่าเกิดแก่ตายไปเฉยๆไม่เห็นตัวเราเกิด Jadi kita tidak pernah melihat kita lahir, tetapi ini adalah sebuah sinyal atau tanda bahwa ada kelahiran di dalam diri kita, kehidupan kita. เราเกิดคือยังไงลมหายใจเข้าจึงเรียกว่าเราเกิดได้ยินไหมล่ะ Jadi saat napas masuk itulah saat kita lahir. Pernah lihat nggak? ลมหายใจออกจึงเรียกว่าเราตายเราเกิดเราตายอยู่นี่ Dan saat keluar napas kita itulah saat kita dikatakan mati. ดังนั้นสมุทัยจึงเป็นสิ่งที่ควรละสัญญาในอดีตเห็นเด็กน้อยเกิดมาก็สัญญาอดีตนี่เรียกว่าเกิดแก่ตายเป็นสังขารโลกเขาปรุงแต่งขึ้นมาพูดกันเฉยๆ Dan itu yang disebut sebagai samudaya ini adalah lahir, ya, lahir sakit, tua dan mati. Jadi seperti anak kecil, lalu dewasa, tua dan mati. เรามาละสัญญาในอดีตละสังขารโลกที่เขาปรุงแต่งขึ้นมาพูดละออกก็เหลือตั้งแต่นิโรธคือลมหายใจคือเราเกิดแก่ตายเกิดแก่ตายอย่างนี้จึงเรียกว่านิโรธ Jadi setelah kita memahami dengan baik, kita mengetahui saat masuk dan keluar napas kita, itu adalah jalan menuju ke niroda, lenyapnya penderitaan. นี่มันเกิดเองแก่เองดับเองเกิดเองดับเองอยู่อย่างนี้เรียกว่านิโรธ Jadi ไม่มีใครไปยึดมั่นถือมั่นมันเกิดอยู่เป็นธรรมชาติของมันอยู่นี่ลมหายใจเข้าออก Jadi tidak ada yang bisa mengatur keluar masuk napas kita. Mereka masuk dan keluar secara alami dan tidak ada hukum yang mengaturnya. Itulah yang dikatakan sebagai niroda. นี่แหละปัญญามารู้เท่าอริยสัจสี่นี่ก็เรียกว่ามรรคมีองค์8นี่เอง Dan kebijaksanaan muncul di dalam Arya Sasi ini, lalu mengenal dengan namanya magga atau 8 unsur jalan. นี่แหละคือปัญญาดับทุกข์ได้ปัญญาที่ดับทุกข์ได้คือ Dan ini kebijaksanaan yang bisa melenyapkan penderitaan.
ปัญญาโลกีดับไม่ได้ ต้องดับด้วยโลกุตระปัญญาจึงจะดับขันธ์ห้าได้ Jadi ดับทุกข์ได้ Jadi lokia panya tidak mampu melenyapkan penderitaan, tetapi lokuttara panya atau kebijaksanaan adi duniawilah yang bisa melenyapkan penderitaan itu sendiri. มันก็มีแค่นี้ดับทุกข์ได้ก็เข้าสู่พระนิพพานเท่านั้น Dan hanya itu saja yang diperlukan untuk bisa menuju ke nibbana. ไม่ว่าแต่พระแต่โยมละสวดเฉยๆคุณสมบัติของพระอริยสงฆ์เนี่ยจึงเป็นที่น่ากราบน่าไหว้สำคัญถึงขนาดนี้เข้าถึงพระนิพพานนั่นนะไม่รู้เรื่องอะไรก็สวดเล่นไปเฉยๆเหมือนนกอีแก้วนกขุนทอง Jadi tidak hanya para biku saga, tetapi upasaka-upasika juga punya hak, punya potensi untuk bisa mencapainya. Mereka juga pantas untuk menerima persembahan, pujaan, suguhan, penghormatan ketika mereka bisa mengendalikan pikiran, ucapan, dan perbuatan. พอเข้าใจบ้างไหมล่ะรู้จักไหมคุณของสุปฏิปันโนนี่ Apakah Anda sudah mengerti tentang manfaat atau renungan terhadap sangha? พูดประกอบกันกับคำสอนของพระเจ้าที่บอกเมื่อเช้านี้กายวาจาใจนี่แหละคือคำสอนของพระเจ้า Jadi kita berbicara seperti tadi pagi, yaitu mengenai pikiran, ucapan, dan perbuatan. Itulah dhamma. ผู้ใดนำเอาคำสอนไปของพระเจ้าไปปฏิบัติผู้นั้นก็เรียกว่าพระอริยสงฆ์เท่านั้น Jadi mereka yang mampu mengendalikan pikiran, ucapan, perbuatan dengan baik, maka mereka pantas disebut sebagai Arya Sangga. หรือเรียกว่าสุปฏิปันโนพระคะวะโตสาวกสังโฆสงฆ์ของสาวกของพระเจ้าหมู่ใดปฏิบัติดีแล้วกายดีวาจาดีใจดีก็มาจากนี่เอง Jadi atau yang disebut sebagai Supati Pano Bhagavato Sawaka Sangho, Sangha siswa Bhagawa yang telah bertindak baik, yaitu pikiran, ucapan, perbuatannya sendiri. ให้พวกเราท่านหลายจำเอาคำสอนท่องเอาสุปฏิปันโนท่องเอาให้มันได้แล้วก็เอาไปไข้ควรพิจารณาดูให้มันเกิดมันมีอยู่ที่ตัวของเรานะ Jadi ketika kita membacanya mungkin mudah sekali, tetapi setelah menghayati dan untuk mempraktekannya itu juga bukan sesuatu yang mudah. ถ้ายังไม่มีก็ทำให้มันเกิดมันมีขึ้นกายดีวาจาดีใจดีเนี่ย Jika belum ada dalam diri kalian pikiran, ucapan, perbuatan yang baik, maka Anda berusahalah untuk bisa merubah pikiran, ucapan, dan perbuatan menjadi baik. ถ้าดีแล้วก็รักษาเอาไว้อย่าให้มันบกพร่องอย่าให้มันเสื่อมหายไปไหน Jika sudah ada dalam diri kalian, jagalah dengan baik, rawatlah dengan baik, jangan sampai lenyap. เราก็จะปิดอบายภูมิได้แล้วก็จะเป็นผู้ปฏิบัติชอบเดินเข้าสู่พระนิพพานได้ในที่สุด Dan kita akan menutup alam-alam rendah, alam-alam abaya bumi, sehingga kita tidak akan berpotensi lahir di alam-alam rendah. ดังได้แสดงมาก็สมควรแก่เวลาเอวัง Jadi sudah cukup waktu, maka cukup sekian. Terima kasih. Satu, satu, satu.